Bismillahirrahmanirrahim. Pasal pada menyatakan segala hukum mustahadah dan segala bahagian mustahadah. Bermula apabila melihat perempuan yang berumur 9 tahun atau lebih akan darahnya qadar sehari semalam atau lebih, dan tiada melampaui ia akan 15 hari, dan tiada ada tinggal atasnya yang tinggal daripada suci, maka darah yang dilihatnya serta selang-selangnya atau selang-selangnya yang tiada keluar darah itu haid sekalipun, sama ada perempuan itu baru haid atau sudah beradat haid, artinya kebiasaan haid. Dan sama ada ia muwafaqah, artinya beimbai dengan adatnya, kebiasaannya, atau bersalahan. Sama ada darah itu atas satu sifat seperti hitam sekaliannya, atau merah sekaliannya, atau kuning sekaliannya, atau ada ia atas beberapa sifat. Maka jika dilihatnya darah hitam 5 hari kemudian keluar darah merah, niscaya dihukumkan darah hitam dan darah merah itu haid sekaliannya, dengan syarat jika putus darahnya tatkala genap 15 hari. Nah, ini modinya mengetahuani darah nipas lawan kada. Itu darah nipas lawan kada. Apabila darah itu tadi keluar ternyata 15 hari ke atas daripada 15 hari itu kada ada lagi keluar. Nah, berarti nang keluar itu darah haid. Walaupun warna darah itu bermacam-macam yang keluar. Ini kalau imam kita, Imam Syafi'i, sidin lebih istilahnya memahami dan lebih banyak mengenali tentang masalah ini. Karena di antara bini-bini sidin itu ada nang sehari haidnya, ada nang kebiasaannya 6 hari, 7 hari. Dan ada di antaranya yang sampai 15 hari. Itulah dari mazhab kita Imam Syafi'i ini menghukumkan apabila bini-bini itu keluar darah dari sehari sampai isinya batasnya 15 hari dan sesudahnya itu tidak ada keluar lagi, maka itu ngarannya darahnya darah haid. Jika putus darah tatkala genap 15 hari atau dahulu daripadanya, maka jika tiada putus darahnya hingga berkekalan, ya maka haidnya itu darah hitam yang 5 hari. Nah, jadi misalnya lah ternyata lebih 15 hari keluar darah, ternyata lebih 15 hari keluar darah. Nah, tadi kan ada darah hitam, ada darah merah, dan ada yang berupa kayak mode kuning-kuning itu. Nah, maka itu nang dibilang darah haid itu nang 5 hari hitam tadi. Berarti haidnya 5 hari nih itu. Berarti haidnya 5 hari. Ini amunnya darahnya itu berkekalan, artinya kada putus di 15 hari, bahkan melebihi daripada 15 hari. Nah, maka nang dihitung yaitu darah haidnya tadi, nang darah hitam itu tadi nang dibilang darah haid. Dan yang merah itu darah istihadah. Arti istihadah itu darah yang bukan haid, yang kebiasaan pada umur ghalib kebiasaan,
dan bukan istilahnya darah mengiringi daripada melahirkan wiladah. Lagi akan datang kenyataannya, artinya penjelasannya itu lagi akan datang. Adapun jika ada tinggal atas perempuan itu yang tinggal daripada suci seperti dilihatnya 3 hari darah, kemudian maka dilihatnya 12 hari niqo, arti niqo itu bersih lah. Niqo ikam dabit itu bersih, tiada keluar darah, kemudian maka dilihatnya 3 hari darah kemudian maka putus. Iya, maka darah 3 hari yang pertama itulah haid, dan darah yang 3 hari yang kemudian itu darah rusak, yaitu serta 12 hari niqo yang dahulunya itu hukum suci. Nah, jadilah 3 hari misalnya keluar darah lalu putus. Sesudah putus lalu 12 hari kemudian ada keluar darah 3 hari. Nah, maka nang dihitung darah nang 3 hari itu tadi, darah haidnya, darah 3 hari. Terus ada nang istilahnya nang 3 hari kemudian itu tadi, itu merupakan darah rusak, artinya darah penyakit. Dan itu memang sudah sunnatullah bagi bini-bini anak cucu Adam, dan memang mengalami seperti demikian itu. Hanya saja supaya selamat daripada istilahnya hukum terutama hukum sembahyang, hukum bersuci. Nah, itu nang dituntut benar ilmunya, nang disuruh dituntut benar ilmunya. Bini-bini wajib, laki-laki pun wajib lagi menuntut ilmunya itu. Kenapa? Karena anak dan istri itulah tanggungan daripada si suami itu tadi, melajarinya. Amunnya isinya anaknya sampai kada tahu masalah ini, nah maka itu nang bertanggung jawab karena si laki-laki itu tadi. Ketika isinya ada hukum nang dilanggarnya, terutama lu masalah sembahyang, atau inya istilahnya puasa, atau inya membaca Al-Quran, di situ kan ada haram dan ada istilahnya halalnya. Maka ketika menyangkut nang haram, kamun suami amun istilahnya kada denang melajari bisa. Nah, cuman wayah ini nih, dan mulai lagi bahari juai. Nah, itu dari isinya orang tua ini menyekolahkan, mengajiakan anak, maka gurunya yang bertanggung jawab melajari nang ini. Gurunya yang bertanggung jawab melajari nang ini, melajari masalah kanak-kanak nang mulai nang kekayabuan yang ini. Nah, jadi orang tua ikam tuh kada lagi sudah tinggal ikamnya lagi. Nah, itu bujur-bujur menjalankan amanah dari kuitan, disuruh belajar menuntut ilmu, supaya kewajiban sidin sebagai orang tua melajari. Nah, itu kewajiban sidin melajari itu sudah gugur di tangan oleh guru nang melajari nang itu. Nah, inilah ujar guru bahari beratnya amanah kita sebagai guru nang melajari nang ini. Makanya kanak-kanak kitab apalagi fikih, semua anak fak-fak itu penting. Semua fak-fak nang dipelajari di sekolah itu penting. Karena itu merupakan dasar awal-awal kita menjalani kehidupan, artinya mulai usia baligh. Nah, apalagi di atas usia baligh. Ketika sudah usianya menjelang baligh, sudah baligh itu ada hukum mukallaf. Artinya ada hukum yang diberati masalah hidup ini. Sembahyang, puasa, lebih-lebih istilahnya beribadah, membaca Al-Quran dan lainnya, itu ada hukum yang diberati. Dan hukum itu jatuh kepada orang tua ikam nang sebagai orang tua nang melajarinya. Cuman ini itu tadi dimasukkan ke pesantren, dan situ tinggal gurunya aja lagi, amanah itu tadi melajarakan.
Amun ini kan kita di sekolahan dilajari sudah fikihnya mulai bab istinja sampai bab muamalah. Amunnya nang kelas 4 kan sampai isinya bab jinayat itu. Jadi sudah tahu hukum-hukum itu sembahyang juga. Maka wa kullu may ya'malu bi ghairi ilmin mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang melakukan amal, baik nang itu amal itu sunat, lebih-lebih nang wajib, apabila inya kada tahu ilmunya, artinya kada menuntut hukum-hukum nang amal nang dilakukannya tadi, nah itu kada diterima. Mardudatun ditolak amalnya itu tadi. Sekalipun inya membetuli wa in sadaqa, kalau sambungannya di fikih itu. Sekalipun inya bujur, membulujurani nang digawe itu tadi. Kayak sembahyang, udunya pas saja, mulai isnya membasuh muka sampai tertibnya. Itu terus mulai sembahyang, mulai berdiri betulnya sampai takbiratul ihram hingga salam. Nah itu sekalipun gawiannya itu bujur. Tapi kalau tidak pernah menuntut ilmunya itu tadi, belajar mulai istinja sampai kepada rukun sembahyang hingga kepada salam, nah itu tetap mardudatun la tuqbalu. Sama demikian amal yang lain, terutama dulu nang nomor 1 awal-awal orang hendak mengerjakan nang sunat, lebih-lebih nang wajib ke sembahyang itu adalah kesucian, bersuci, bersih daripada najis, bersih daripada hadas, baik hadas besar maupun hadas kecil. Nah ini termasuk hadas besar, haid nang ini, haid ini masuk hadas besar. Maka dan dampaknya daripada istilahnya bab nang ini, nang kita baca nang ini, bini-bini dan laki-laki, itulah termasuk isinya memelihara keturunan. Memelihara harta wajib, memelihara badan wajib, memelihara keturunan lebih wajib. Di antaranya memelihara keturunan yaitu bersih atau suci daripada perzinahan dan suci daripada yaitu haid dan nifas dan wiladah itu tadi. Nah banyak kalau amun nang di kitab kita nang di sekolahan nang itu, kitab kita nang di sekolahan tuh nang kelas 3 masalah sitin nang itu, nah di situ jelas, di situ anu lebih anu lagi itu ada di sana wad'u qabla tuhri yurisu juzam. Wad'u qabla tuhri yurisu juzam. Jima sebelum suci maka itu akan mewarisi penyakit juzam. Nabi sedang berlindung, Allahumma inni a'udzubika minal faqri wal juzam. Ya Allah, aku berlindung daripada hidup kefakiran dan penyakit juzam. Karena juzam itu bisa membawa kepada kefakiran. Juzam bahasa agamanya, bahasa fikihnya. Tapi kalau bahasa isinya dunia kesehatannya yaitu penyakit diabetes, penyakit diabetes. Ujar orang bari kencing manis, nang lebih bahaya lagi itu penyakit basar. Itu karena faktornya diantaranya adalah diaktornya menurut segi pandang agama keterbelakangan pengetahuan tentang bersuci, yaitu terutama masalah suci haid dan nifas dan wiladah. Darah istihadah. Nah istihadah ini darah tadi nang semalam kita baca itu darah di ujung urat rahim perempuan. Berarti kan kada di dalam rahim itu, kada di dalam rahim. Jadi ketika istilahnya proses janin dalam rahim itu tidak, orang ini kan terkontaminasi dengan darah. Tapi kalau haid dan nifas itu darah yang ada di dalam rahim. Kalau nya kada suci, kada bersih, ketika istilahnya proses janin itu maka bercampur dengan darah haid dan nifas itu tadi. Darah haid dan nifas itulah yang menyebabkan daripada penyakit juzam.
penyakit jusam. Kadusah itu kan itu secara medis lah, kanak-kanak nang lahir teu minum banyu tutuban itu itunya ada mengalami sesuatu istilahnya sesuatu gejala nang dialaminya, diantaranya adalah penyakit asma, sesak napas. Kalau TBC itu ada obatnya, karena itu penyakit aridi mendatang. Tapi kalau itu orang nang sesak napas teu minum banyu tutuban kan itu. Kalau di secara medis kan diselang, disedot, diselang itu. Kalau isinya dukun bahari, bidan bahari, orang tua bahari itu ya diisap sidin di hidung atau di muntung. Sedangkan itu pun masih ada aja, yaitu bekas itu membawa pada penyakit pernapasan, penyakit pernapasan. Nah, apalagi kalau darah haid ini, makanya Quran sangat melarang, sangat istilahnya mencegah, yaitu bini-bini nang haid itu melakukan hubungan suami istri karena dampaknya itu tadi, dan itu termasuk memelihara daripada keturunan, apalagi wah ini buntung betua hai kita lah, jangankan nggih mudah-mudahan kita berdoa benar minta sehat. Andai kata isinya penyakit nang wajar, penyakit nang isinya basyariah, kemanusiaan biasa. Wah ini kada ada gampangan larang kesehatan itu. Dan jika tiada putus dari yang demikian yang kemudian itu, dan jika tiada putus yang kemudian itu hingga berkekalan ia, maka ditilik jika ada ia baru haid, niscaya adalah haidnya itu kadar sehari semalam jua. Nah, jadi ditilik amun orangnya istilahnya hanyar haid, artinya hanyar masa mulai menjalani haid. Nah, maka jisidin kadar haidnya itu sehari semalam jua. Bedanya lebih daripada itu, nah maka bisa disebut dengan darah istihadah. Maka sesudah sehari semalam, nah itu wajib sembahyang sesudah mandi haid tadi. Dan jika ada yang sudah beradat haid, maka hendaklah diamalkannya akan adatnya pada kadar haidnya, dan waktunya lagi akan datang kenyataannya. Nah, artinya kalau orang sudah pernah haid, artinya kebiasaan berapa harinya haid. Nah, itu digunakan, diamalkan nang kebiasaannya itu tadi. Amunnya kebiasaannya isinya seminggu, nah berarti apabila isinya lebih pada seminggu itu diihtimalkan bisa darah haid itu tadi. Nah, nang nyaman, nang ini nang lagi di masa-masa ini, masa nang istilahnya belum balik, masa belum haid. Itu kalau nyanang di kelas 6 itu sudah bisa haid, karena umurnya rata-rata, apalagi wah ini umur 7 tahun, di kelas 6 13 tahun. Itu jadi bisa nang itu. Maka amunnya di sekolahan kada belajar masalah itu, nah bisa nang nyata dulu sembahyangnya itu nang bisa istilahnya lepas. Nah, bisa lepas, artinya termasuk meninggalkan sembahyang. Makalah orang meninggalkan sembahyang ini di dalam kitab Daqaiqul Akhbar, Tanbihul Ghafil, asalnya Tanbihul Ghafilin jai. Nah, orang yang meninggalkan sembahyang nang ini, bilanya hidup meninggalkan sembahyang sewaktu, misalnya duhur kada sembahyang sampai ke asar,
Kalau di dunia kan zuhur sampai ke asar itu 3,5 jam aja. Kalau di dunia zuhur sampai ke asar itu cuma 3,5 jam. Tapi kalau di akhirat orang yang meninggalkan zuhur sampai ke asar itu ajabnya sampai 500 tahun. Kada kegampangan. Ini jangan lagi kada sembahyang. TV dalam kelambu ini. Jangan lagi kada sembahyang. Apalagi sudah belajar rukun sembahyang. Kada gampangan sehari sewaktu pada sembahyang di dunia dari zuhur sampai ke asar itu kan berapa waktunya? 3,5 jam. Zuhur jam 12, asar setengah 4, 3,5 jam. Tapi ajabnya itu kada gampangan 500 tahun. Kalau maghrib lawan isya parak benar. Kalau maghrib lawan isya cuman sejam seperempat saja. Waktunya dari maghrib jam 6, isya jam 7 seperempat, setengah 8, setengah 2 jam, sejam seperempat. Sama dari waktu ke zuhur, dari waktu maghrib ke isya itu ya ajabnya 500 tahun dua. Nah, jadi kada gegampangan kada meninggalkan sembahyang ini. Dan bisa dari kalangan haid ini tadi. Jadi diperhatikan bujur nang itu. Anak, terutama anak. Dan apabila melihat perempuan yang sudah beradat haid akan darahnya 5 hari. Nah, artinya perempuan nih itu hanya melihat darah sudah menjadi kebiasaan. Haidnya itu hanya 5 hari pada permulaan bulan seperti adatnya, kemudian maka putus darah itu 14 hari. Kemudian maka kembali keluar darah itu hingga berkekalan. Maka sehari semalam dari permulaan darah yang kembali keluar itu hukum suci seperti yang 14 hari dahulunya. Nah, inilah misalnya kebiasaan babinian ini haid 5 hari. Mulai hari pertama sampai hari kelima imbah itu putus darah nang itu. Imbah putus lalu pelangan istilahnya di hari nang ke-14. Nah, di hari ke-14, di hari ke-15 nya melihat darah haid. Nah, melihat hari ke-15 mulai isinya 14 malam ke-15 terus siang harinya ke-15. Nah, berarti kan sehari semalam. Nah, maka nang sehari semalam itu dihukumkan suci, wajib sembahyang nang itu. Lagi misalnya kan melihat darah cuma ini sudah kebiasaan haid 5 hari. Begitu sampai 5 hari putus, lalu mandi. Nah, ternyata pulangan ada keluar di hari nang ke-14, malam nang ke-15, hari ke-14, malam ke-15. Nah, di malamnya misalnya keluar, terus isuk pulangan keluar juga. Nah, maka nang sehari semalam itu tadi itu dihukumkan suci. Artinya sekalipun keluar darah tetap sembahyang, karena darahnya itu bukan darah haid, itu darah istihadah. Nah, ini kan punya kada paham, dikira napa ujar orang bebinian bahasanya apa? Terlambat bulan kah? Nah, terlambat bulan atau isinya masa anggat, itu masa anggat ngarannya. Kalau bahasanya ya zamanun inqita, kalau bahasa Arabnya ya zamanun inqita ngarannya. Nah, masa putus. Tapi keluar pulang ada, cuma di hari nang batas semelambat-lambat haid. Batas masa selambat-lambat haid kan 14 hari. Nah, jadi malam ke-15 inya keluar dan siang harinya pun ada. Nah, maka itu dianggap suci. Jadi malam nang ke-15 sampai nang hari 15 itu wajib sembahyang nang itu. Karena darah nang kalau itu dia bukan darah haid. Maka bila bukan darah haid, maka artinya rahimnya itu suci, wajib sembahyang. Cuma sembahyangnya kada kayak nang biasa.
Artinya berwudunya itu kada kayak wudu nang biasa. Kalau wudu biasa kan sejam, 2 jam atau setengah jam sebelum sembahyang, ada isinya sebelum masuk waktu sembahyang sudah wudu. Nah, ada yang ini tadi nang keluar darah malam 15, terus siang ke-15-nya lalu anak sembahyang, itu harus masuk waktu dulu. Masuk akan waktu sembahyangnya tadi. Begitu orang adzan masuk waktu hanya berwudu. Ketika sudah berwudu langsung itu sembahyang. Karena itu sembahyang dalam keadaan yaitu mengalami nifas dan mengalami istihadah. Nah, itu sembahyang berwudunya bersucinya itu wajib memasukkan waktu dahulu. Syahdan dengan semata-mata melihat perempuan itu akan darahnya pada masa yang dapat haid, wajib atasnya meninggalkan sembahyang. Nah, jadi inya melihat darah itu dasar di masa kebiasaan haid. Misalnya tanggal 5 masa haidnya. Nah, jadi mulai di tanggal 5-nya melihat sampai ke tanggal 10 sampai tanggal 15 berarti itu wajib meninggalkan sembahyang. Jangan anak sembahyang dan termasuk membaca Quran dan yang lain-lainnya yang menyangkut dengan bacaan Al-Quran. Dan puasa dan barang sebagainya daripada barang yang haram ya sebab haid. Nah, ini bukan hanya sembahyang, bukan hanya puasa, bukan hanya baca Quran. Berapa nang haram dengan sebab haid ada berapa? Berapa? Masa binian kalau dapat? Ada 8. Masuk masjid. Kita juga. Kemudian jika putus darah itu sebelum genap sehari semalam, nyatalah darah itu lain daripada haid, maka wajib atasnya mengqadha sembahyangnya dan puasanya yang ditinggalkannya. Nah, ini pulanganlah memang di masa-masa nang kebiasaan haid melihat darah. Misalnya tanggal 5 dasar kebiasaan haidnya itu cuman sudah kebiasaan haidnya misalnya 5 hari atau 7 hari. Nah, itu cuman tanggal 5 atau tanggal 6 keluarnya. Sehari sudah masuk. Habis itu tanggal 7 kada keluar lagi. Nah, maka itu sini berarti bukan darah haid. Wajib mandi dan wajib mengqadha sembahyangnya dan puasanya. Ini yang menyepas bulan puasa. Nah, ini kan bisa kada tahu nih. Amonnya isinya kada belajar lagi lagi kayak ini nah. Bisa tuh karena itu dianggap karena isinya kebiasaan dan kebetulan tanggal di masa haid. Nah, itu keluar ada melihat darah lalu ikan menganggap itu darah haid. Apalagi misalnya keluar di tanggal 6 sehari semalaman lalu putus darah itu kada keluar lagi sampai masa kebiasaan ujarikam ini haid. Biasanya jarikam 5 hari jarikam. Nah, hanya sehari semalam putusinya sampai 5 hari kada keluar lagi. Mandi kada, sembahyang kada. Ini bagiannya lagi nih. Banyak benar meninggalkan sembahyang. Seharusnya sehari semalam tadi begitu isinya kada keluar lagi, hari nang isinya nang ke-4 dengan nang ke-5, itu mandi lagi dan diqadha sembahyangnya. Apabila pas karena belum puasa itu, maka diqadha juga puasanya sesudahnya. Dan puasanya yang ditinggalnya pada masa itu, dan jika putus darah itu kemudian daripada sehari semalam atau lebih, nyatalah darah itu haid jua.
Dan demikian lagi dengan semata-mata putus darah haid dan alamatnya jika dimasukkannya kapas ke dalam farotnya, maka dikeluarkannya dia akan kapas ini niscaya adalah ia putih dengan bersihnya. Wajiblah atasnya mandi karena mengerjakan ibadah seperti sembahyang. Nah itu, bilanya sudah putus dan isinya memang tidak ada lagi di dalam ujung rahim, ujung aksal farad itu tidak ada darah atau kapas itu bersih daripada darah, nah maka wajib sembahyang, wajib mandi dan wajib sembahyang. Cuman lah nang bisa babina nang bisa nang bisa misalnya habis haidnya itu jam 11 siang atau jam setengah 12 siang atau pas jam 12 siang. Nah beranggapan kaina jagin mandi masih zuhur juga lagi, belum juga lagi sampai jam 2 jam 3. Betul kalinya jam 3 kada mandi, jadi padahal sudah putus nih, lawan sudah habis masa haid di jam 11 atau jam 12 tadi, seharusnya kan segera mandi lalu sembahyang zuhur. Ini sampai jam 3 kada hendak mandi juga. Sekali istilahnya hendak sekali hendak berjalan kesipak waton rabah siup mati. Nah maka mati dalam apa? Mati dalam meninggalkan sembahyang, bahkan termasuk mahawahawai meringankan sembahyang. Kita apalagi kada ada berniat, sedangkan orang nang di dalam musafir hajagin ketika sudah sampai waktu kada kau menggayul karena dalam perjalanan, maka wajib inya berniat berniat sembahyang, wajib berniat mengerjakan sembahyang di dalam waktunya. Sahaja aku kerjakan sembahyang apa mencari zuhur di dalam waktunya gitu. Walaupun karena inya di jamaknya di kasarnya. Dan puasa dan barang sebagainya, kemudian jika kembali keluar darah itu sebelum genap 15 hari, wajib pula atasnya meninggalkan sembahyang dan puasa dan barang sebagainya. Dan jika putus pula darah itu, wajib pula atasnya mengerjakan ibadah yang tersebut itu. Demikianlah hingga lalu 15 hari. Cara bahasa anunya itu berincit-rincit. Orang Jawa kada tahu berincit-rincit seden. Ngerti bu sampean bu? Nah kada tahu. Artinya apa? 2 hari embe itu kada keluar lagi, 3 hari seminggu keluar pulang. Batasnya 15 hari. Cuma mulai dari mulai hari pertama sampai ke 15 itu 2-3 kali putusnya. 2-3 kali putusnya. Artinya kada keluar darah sehari 2 hari, esok hari keluar pulang, atau 4 hari putusnya, esok harinya keluar pulang. Nah, nang itu. Nah, nang istilahnya begitu putus. Nah, biasanya kan kebiasaan 5 hari habis. Biasanya 5 hari habis. Nah, lalu sampai 5 hari cepat aja mandi dulu. Bilanya istilahnya kada keluar hari ke-6, hari ke-7, nah itu sembahyang. Kenapa hari ke-8 keluar pulang? Nah itu bertahan, jangan sembahyang. Nah itu bisa. Cakap bahasa itu, kalau mungkin bahasa orang nangano itu haidnya kada normal. Kalau bahasa itu haidnya kada normal. Maka pada ketika itu dikembalikan perempuan. Maka ketika itu dikembalikan perempuan itu kepada adatnya. Han amunnya nang istilahnya kada normal haidnya nang itu. Nah itu pian menghitung nang kebiasaan. Jadi menghitung nang sudah kebiasaan, apalagi sudah berpuluh-puluh tahun misalnya kebiasaan saya itu. Nah ada mengalami nang kayak ini nih.
Nah, maka itu sampean menghitung nang kebiasaannya, dikembalikan kepada adatnya. Jika ada ia sudah beradat haid, artinya sudah kebiasaan haid atau hukumkan haidnya sehari semalam. Jika ada ia baru haid. Ini menyenang, misalnya orang nang hanyar. Maka kayak ini pianlah istilahnya orang nang meninggalkan sembahyang ini, selain daripada istilahnya ada sanksi Tuhan. Nah itu tadi ujar orang itu kan membawa kepada sial. Orang nang kada sembahyang ini, orang nang meninggalkan sembahyang ini itu membawa kepada sial. Jadi ada dampak efeknya dalam kehidupan. Dan jika tiada melalui, darah itu akan 15 hari. Nyatalah bahwasanya tiap-tiap darah dan selang-selangnya yang tiada keluar darah itu haid jua. Maka pada bulan yang kedua dan yang ketiga dan yang kemudian hingga yang ketiga dan yang kemudiannya hendaklah dikerjakannya hukum haid dan suci seperti pada bulan yang pertama jua. Nah itu nang di bulan kedua, di bulan ketiga seterusnya pian membiasakan sebagaimana waktu haid nang di bulan pertama bahari dahulu itu. Jadi berapa hari nang mula-mula asal dahulu itu kembali kepada situ menghitungnya. Syahdan melalui darah perempuan. Situ jadilah sedikit nah barak asar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharaini amin. Thalathun man qalahunna dakhala jannata man radiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan warrabi'atu laha minal fadli kama bainas samai wal ardi wa hiyal jihadu fi sabilillahi azza wa jalla. Nah ini pula ada tiga, salah satu ada tiga, man qalahunna, barang siapa mengata yang tiga itu, dakhala jannata, maka ia masuk akan surga. Man radiya billahi rabban, orang yang mengata aku ridho dengan Allah itu sebagai Tuhan. Aku ridho dengan Allah itu sebagai Tuhan.
Yang kedua, wabil islami dinan, dan dengan agama Islam itu sebagai agama. Wabi Muhammadin rasulan, dan Nabi Muhammad itu sebagai rasul. Ini kalau kada salah kalimat ini ada pian di dalam wirdul latif. Cuman sayangnya kita di sini kekanak-kanak kada membaca dan kada mengamalkan wirdul latif. Raditu billahi rabbil islina wa raditu billahi rabbil islami dina Muhammadin rasulah. Nah itu di dalam wirdul latif itu ada nang perkataan nang tiga nang ini. Barang siapa mengata nang tiga itu, raditu billahi, aku ridha dengan Allah, wabil islami dinan, dengan Islam itu agama, wabi Muhammadin rasulan, dan Nabi Muhammad itu rasul. Lebih-lebih mengucapkan ini isuk-isuk kamarian, pagi sore. Raditu billahi rabbil islami dina Muhammadin rasulan. Sedangkan istilahnya nang wirdul latif itu biasanya dibaca habis maghrib, dilanggar gitu di sakumpul lawan imbah sembahyang subuh besokan. Jadi membaca Yasin, membaca Tabarak, terus membaca Ratibul Haddad, Latif tadi. Terus kalau besokan membaca Yasin, terus membaca Idza Waqa'atil Waqi'ah, terus membaca Ratibul Latif, Ratibul Haddad itu tadi. Itu setiap dan amalan orang-orang wali nang itu. Amalan orang-orang solih nang itu. Dan di antara kalimat Ratibul Haddad dan wirdul latif tadi itu ada kalimat nang tiga itu tadi. Apalagi membacanya isuk-isuk kamarian. Coba ikam kana nang Yasin nang itu Jadi karena di dalam Ratibul Latif wirdul latif itu cari itu. Nang nyaman itu kita baca wirdul latif lawan Ratibul Haddad yang itu tadi. Cuman pulangan kekanak-kanak membaca Yasin wirdul latif Ratibul Haddad itu belajaran pulang besokan gini belajaran Quran nang ini. Maka kada mun sia-sia membaca nang itu tadi amunnya hurufnya kada bujur. Raditu billah, napa raditu billah, radi orang napa robi buat bukan rodi, bukan radi. Saban besokan belajar Quran. Cuman ujar guru Bahari, wiritan-wiritan, amalan-amalan yang dibaca sesudah sholat subuh, apabila kada kau membaca yang sembahyang subuhnya, bisa sidin dibaca waktu jam 9, bisa dibaca waktu jam 10, sebelum waktu zuhur dibaca di sidin wiritan itu, maka itu bisa termasuk yaitu membaca wirid sudah sembahyang subuh juga. Inilah bubuhan nang pondokan nang sekolah ini itu kan sangat penting benar. Terus orang-orang kita nang sudah usia 40, 50, apalagi isinya gawian kada bahuma atau bahuma kan nyaman benar nggih, orang nang bahuma nang ini amun orang berdagangan hanya menjemput Yasinnya sudah ada kecil kopi aja. Kada jadi. Imbah tuntung menjual kopi hanya Bismillahirrahmanirrahim. Itu kan kalau isinya kalau wirdul latif membaca qul huwallah 3 kali, qul a'udzu birabbil falaq 3 kali, qul a'udzu birabbin nas 3 kali hanya disambung. Nah kita amun nang orang yang bahuma nang ini
turun imbas sembahyang subuh. Nah itu paling jam 10 bulik. Anggaplah misalnya jam setengah 11 bulik, mandi-mandi. Nah istirahat sapaparapat jam setumat. Nah kawa membaca wiritan itu. Kita nginipian lah. Itu hujungan. Wiritan itu, amalan itu hujungan daripada hidup kita. Hidup kita, hujungan daripada kehidupan kita. Amunnya kadada bising itu pian, sakadar bisi modal aja, hujungannya kadada. Artinya cuma sembahyang 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Dan istilahnya anak puasa, nang bulan Ramadannya, itu sebatas modal aja kita. Kadada bisi hujungan. Hujungan inilah nang wirid-wirid, bacaan-bacaan, termasuk amal-amal soleh nang lainnya. Itu hujungannya. Nah di sini nang paling hebat benar, ada 3. Barang siapa membaca nang 3 itu, maka dia masuk surga. Bacanya raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasulan. Itu. Apalagi membaca esok-esok kamarian. Warabi'atu laha, dan yang keempat, laha bagi nang 3, minal fadli, daripada keistimewaan, kelebihan, kama bainas sama'i wal ardi, sebagaimana keistimewaan langit dan bumi. Jadi selain daripada nang 3 itu, orang nih membaca nang 3 itu, lalu inya ada menambahi sebuting lagi. Ini sebagaimana mulianya langit dan bumi, sebagaimana keistimewaan kelebihan langit dan bumi. Bumi istimewanya adanya Baitullah. Langit istimewanya ada apa? Ada Baitul Maqdis. Bumi istimewanya ada para nabi dan rasul. Langit istimewanya ada malaikat dan yang lain-lainnya itu. Nah, orang nang istilahnya membaca nang 3 itu tadi, lalunya menambahi sebuting lagi. Nah, makanya mempunyai kelebihan, keistimewaan, fadilat, sebagaimana mulia langit dan bumi. Napa? Wahiyal jihadu fi sabilillah azza wa jalla, yaitu jihad pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Jihad, berjuang di dalam fi sabilillah. Nah termasuk orang yang mencari nafkah yang halal untuk mengongkosi keluarga, itu termasuk jihad fisabilillah. Nah cuman nang jihad nang anunya itu termasuk orang nang menuntut ilmu, itu jihad fisabilillah. Nah cakanya kawa biarlah, cakanya kawa nang kaya pondokan nang ini nah, cakanya kawa. Sesudah kita berwirid nama baca nang 3 yang itu tadi, lalu berusaha ada dalam sehari nang ini menuntut ilmu, makanya termasuk orang nang mendapat kemuliaan sebagaimana mulianya langit dan bumi. Menuntut ilmu, jihad fisabilillah itu adalah diantaranya adalah orang yang berjalan di dalam menuntut ilmu. Maka apabila mati syahid ya. Dan orang mati syahid ini sudah luar biasa. Yakin, yaitu mendapat surga daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu aja dulu nang kita baca hari inilah. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Mudah-mudahan walaupun umur kita nang pendek nang ini, kada sampai kayak umur-umur bahari, sehari di dalam menuntut ilmu itu lebih baik daripada satu bab, satu fak dan menuntut ilmu itu lebih hebat daripada beribadah setahun. Nah itu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu ajma'in. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tazhab barakatu 'ilmana. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna. Rabbi yassir wa la tu'sir. Rabbi tamim bil khair.
Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah rabbil alamin.